Señor amado. En este tiempo me acerco delante de ti con reverencia, con la certeza de que tú eres el Dios vivo, el que habita en medio de la alabanza de su pueblo, el que no abandona al que clama, el que escucha, incluso los suspiros que nunca se convierten en palabras. Hoy me dispongo a meditar y a orar contigo a través de este salmo tan precioso, el Salmo 91, que ha sido refugio de generaciones enteras, promesa viva para corazones quebrantados, escudo para los que sienten temor y canto de confianza para los que han conocido tu fidelidad. Padre eterno, mientras me interno en estas palabras inspiradas, no quiero que sean solo letras repetidas, ni una lectura superficial. Quiero que este salmo se convierta en un camino, en un refugio vivo para mi alma, en un recordatorio constante de que tú eres más grande que mis miedos, más fuerte que mis enemigos, más cercano que mi respiración y más tierno que cualquier amor humano. Este mundo me grita peligros, ansiedades y amenazas por todas partes, enfermedades, incertidumbres, guerras, injusticias, soledad, traiciones, pérdidas. Pero en medio de todo, tu palabra me invita a confiar, a entrar bajo tus alas, a permanecer en la sombra del Omnipotente. Y yo, Señor, quiero aprender lo que significa de verdad habitar en ti, morar en ti, descansar en ti. Por eso inicio esta meditación, una oración con un corazón abierto, dispuesto a recibir cada versículo como un susurro tuyo. Que mi mente no se distraiga, que mi espíritu no se apague, que cada palabra se vuelva diálogo íntimo contigo, y que al recorrer este salmo no solo lo entienda, sino que lo viva, lo encarne y lo proclame. El que habita al abrigo del Altísimo morará bajo la sombra del Omnipotente. Oh Señor Altísimo, cuánta profundidad hay en esta declaración. Habitar al abrigo tuyo no es simplemente visitarte de vez en cuando, no es solo recordarte en tiempos de crisis, o buscarte cuando la desesperación me invade. Habitar es permanecer, es hacer de ti mi casa, mi refugio constante, el lugar donde respiro y descanso. Padre amado, reconozco que muchas veces mi corazón ha sido errante. He buscado refugio en mis propias fuerzas, en mis planes, en mis seguridades humanas, y he descubierto que todo eso es frágil, pasajero, vulnerable. Pero hoy al meditar en este versículo, renuevo mi decisión de morar en ti, de hacer de tu presencia mi dirección permanente. Tu abrigo no es como los refugios de este mundo, que se desgastan o se derrumban. Tu abrigo es eterno. Es un lugar espiritual donde el alma encuentra descanso, aunque afuera haya tormenta. Allí no llegan las voces del miedo, allí se silencia la acusación del enemigo, allí la ansiedad se disuelve y la paz se levanta como un río que no se detiene. Señor, enséñame lo que significa vivir bajo tu sombra. La sombra del Omnipotente no es una sombra oscura de temor, sino una sombra protectora, fresca, llena de vida. Es como el árbol fuerte que da sombra en medio del desierto. Es como el ala del ave que cubre a sus polluelos. Es como la nube que acompañaba a tu pueblo en el desierto, guiándolos y protegiéndolos del sol abrasador.
Hoy me escondo en tu sombra, Dios mío. No quiero estar a la intemperie del mundo, expuesto a las flechas del enemigo sin tu protección. Prefiero permanecer bajo tu cobertura, aunque eso implique renunciar a mis orgullos y a mis deseos de independencia. Porque fuera de ti soy débil, pero bajo tu sombra soy fuerte, y mientras habito allí, sé que experimento tu omnipotencia. Qué hermoso nombre, omnipotente. Eso significa que no hay nada imposible para ti, que tu poder no tiene límites, que ninguna circunstancia me supera cuando estoy bajo tu sombra. Oh Dios Todopoderoso, hazme consciente cada día de tu grandeza. Cuando la duda quiera entrar, recuérdame que tú eres omnipotente. Cuando el miedo quiera paralizarme, recuérdame que tú eres omnipotente. Cuando la enfermedad intente tocar mi cuerpo, recuérdame que tú eres omnipotente. Cuando la soledad me haga sentir pequeño, recuérdame que tu sombra me cubre y que tu presencia me sostiene. Hoy descanso en este versículo como quien se recuesta en los brazos de un Padre amoroso. Habitaré en tu abrigo, morar bajo tu sombra, confiar en tu poder. Esa es mi decisión, esa es mi oración. Él te librará del lazo del cazador, de la peste destructora. Señor amado, tu palabra me recuerda que hay peligros invisibles, trampas preparadas en el camino, lazos tendidos por el enemigo para hacerme caer. Pero también me asegura que tú eres mi libertador, que no me dejas caer prisionero, que tus manos poderosas me rescatan de aquello que yo ni siquiera alcanzo a ver. El lazo del cazador representa esas maquinaciones ocultas, esos planes del maligno que buscan atraparme. Muchas veces, Padre, yo ni me percato de las trampas. Una decisión aparentemente pequeña que podría desviarme, una palabra mal dicha que puede herir, una amistad que puede arrastrarme a lo incorrecto, un pensamiento que me seduce para alejarme de tu verdad. El enemigo es astuto, como un cazador que se esconde para tender sus redes. Pero tú, Señor, ves lo oculto, conoces las maquinaciones antes de que se manifiesten, y con tu amor fiel me libras de caer. Con sus plumas te cubrirá, y debajo de sus alas estarás seguro. Escudo y adarga es su verdad. Qué imagen tan tierna y poderosa, Señor. Tú, el Dios infinito y eterno, te comparas con un ave que protege a sus polluelos bajo sus alas. Es una figura de ternura, de cercanía, de calor. No eres un Dios lejano, frío o indiferente, sino un Padre que me cubre con cuidado, que me arropa con tu amor, que me envuelve con tu misericordia. Bajo tus alas estoy seguro. Allí encuentro descanso cuando estoy cansado. Allí me refugio cuando siento temor. Allí hallo consuelo cuando el dolor me golpea. Tus alas son refugio, son sombra, son escudo. Y tu verdad, Señor, es mi protección más firme. En un mundo donde las mentiras abundan, donde las voces falsas me rodean y los engaños se multiplican, tu verdad es mi escudo. Es como una coraza que me protege de la confusión, como una muralla que me guarda de ser arrastrado por ideas contrarias a tu voluntad. No temerás el terror nocturno, ni saeta que vuele de día. Señor mío,
cuánto miedo se esconde en la noche. El silencio, la oscuridad, la soledad, los pensamientos que se vuelven más fuertes cuando las luces se apagan. Pero tu palabra me asegura que no tengo que temer al terror nocturno. Tú eres mi guardián incluso en la noche. Tus ojos nunca se cierran. Tu vigilancia nunca descansa. Cuando yo duermo, tú permaneces despierto. Ni pestilencia que ande en oscuridad, ni mortandad que en medio del día destruya. Padre eterno, nuevamente tu palabra me habla de enfermedades y mortandades, pero me asegura que no debo temer. Hay pestilencias que se mueven en lo oculto, que se esparcen en silencio, invisibles a los ojos humanos. Y hay mortandades que golpean de manera evidente, destruyendo en pleno día, ante todos. Pero en ambas situaciones, tú eres mi seguridad. Este mundo vive con miedo a lo invisible y con desesperación frente a lo visible. Pero yo, Señor, quiero vivir confiado en ti. No ignoro la realidad de las pestilencias, ni niego la existencia de la mortandad, pero sé que mi vida está en tus manos. Tú eres soberano, y nada sucede sin que tú lo permitas. Caerán a tu lado 1000 y 10.000 a tu diestra, mas a ti no llegará. Padre amado, este versículo me estremece porque muestra la magnitud de tu protección. Me imagino un escenario de peligro, de caos, de destrucción alrededor. Miles cayendo, multitudes siendo derrotadas. Y sin embargo, en medio de esa escena, me dices que a mí no me llegará. No porque yo sea más fuerte, no porque merezca más, no porque mis fuerzas sean suficientes, sino porque tú eres mi guardián. Tu gracia me sostiene, tu mano me cubre, tu poder me rodea. Tú eres el muro invisible que me separa del desastre, el escudo impenetrable que no permite que el mal me alcance. Señor, reconozco que muchas veces me he sentido rodeado por problemas, situaciones que parecían insuperables, noticias que me golpeaban como flechas, escenarios donde el temor me decía, no vas a resistir, pero siempre estuviste allí, guardándome. Ciertamente con tus ojos mirarás y verás la recompensa de los impíos. Padre justo, este versículo me recuerda que tú eres juez. A veces me duele ver la maldad prosperar, ver a los impíos avanzar, ver injusticias que parecen no tener fin. Pero tu palabra me asegura que llegará el día en que se verá la recompensa de los impíos, que tu justicia se manifestará, que tu verdad triunfará. Yo no debo tomar venganza, no debo buscar justicia con mis manos. No debo desesperar al ver la aparente victoria de los malvados. Tú tienes un tiempo perfecto, y en ese tiempo todo saldrá a la luz. Porque has puesto a Jehová, que es mi esperanza, al Altísimo, por tu habitación. Señor, este versículo es como un recordatorio de la condición de todas tus promesas. Debo habitar en ti, hacer de ti mi hogar, poner mi esperanza en ti. Qué hermoso es saber que mi seguridad no depende de circunstancias externas, sino de una decisión interna, habitar en ti. No es cuestión de suerte ni de casualidad, sino de permanecer bajo tu abrigo, de elegir tu presencia cada día, de confiar en tu nombre.
No te sobrevendrá mal, ni plaga tocará tu morada. Oh Señor, qué promesa tan poderosa. Si hago de ti mi habitación, si pongo mi esperanza en ti, entonces ninguna calamidad me sobrevendrá, y ninguna plaga tocará mi casa. No significa que nunca tendré pruebas, sino que nada que venga contra mí podrá vencerme, porque tú eres mi escudo. No significa que no habrá luchas, sino que ninguna podrá destruirme, porque tú peleas por mí. No significa que nunca habrá enfermedades alrededor, sino que ninguna podrá quebrantar tu propósito en mí, porque tú eres mi sanador y protector. Pues a sus ángeles mandará acerca de ti, que te guarden en todos tus caminos. Señor amado, qué consuelo tan profundo me da este versículo. No solo me proteges directamente con tu poder, sino que además has dispuesto a tus ángeles para que me guarden en mis caminos. Qué grande es tu cuidado por mí. Padre, reconozco que mis ojos humanos no alcanzan a ver la dimensión espiritual de tu obra. Yo camino por sendas que a veces parecen ordinarias, pero en el ámbito invisible hay ángeles enviados de parte tuya, velando por mí, protegiéndome, guardándome de peligros que ni siquiera imagino. En las manos te llevarán para que tu pie no tropiece en piedra. Amado Padre, esta palabra me llena de ternura. No solo me dices que los ángeles me rodean, sino que me llevarán en sus manos. ¡Qué expresión de cuidado tan personal y cercana! No me dejas caminar desprotegido, no me dejas avanzar a mi suerte, sino que me levantas, me sostienes, me llevas en tus manos a través de los ministros celestiales. Señor, cuántas piedras encuentro en el camino, tropiezos inesperados, pruebas que me hacen tambalear, debilidades que me hacen caer, pero tú prometes que no permitirás que mi pie tropiece, porque me llevas en tus manos. Sobre el león y el áspid pisarás, hollarás al cachorro del león y al dragón. Oh Señor, aquí me hablas de victoria. No solo me dices que me guardarás del mal, sino que me darás autoridad para vencerlo. No se trata solo de evitar caídas, sino de caminar con poder sobre las fuerzas del enemigo. El león y el áspid representan peligros feroces y engañosos. El león con su fuerza brutal, la serpiente con su astucia venenosa. Y tú me aseguras que en tu nombre yo podré pisarlos, vencerlos, derrotarlos. El cachorro del león y el dragón representan también al enemigo en sus diferentes formas: fuerte, astuto, violento, engañoso. Pero tu promesa es clara: en tu poder yo caminaré sobre ellos sin ser dañado. Padre eterno, gracias por la revelación de estos versículos. Hoy entiendo que no estoy solo. Tus ángeles me guardan, me levantan, me llevan en sus manos. Hoy recibo la certeza de que no caminaré en derrota. Me has dado autoridad para vencer al león, a la serpiente, al dragón. Qué grande es tu amor, qué perfecta es tu protección. Hoy me afirmo en la fe de que soy guardado y también victorioso. No viviré como víctima del enemigo, sino como hijo amado, protegido y empoderado por ti. Amén.